Այս Նիու Ջերսիի հայկական ռադիոժամն է։ Չի սկսած յաջորդ մեր հիւրին հետ, Կարօ Թորոսեանի հետ, կ'ուզէի յիշեցնել խօսք մը, որ լսած եմ եւ կ'ուզեմ արձագանգուի, որ հայ ծնիլը պատիւ է, հայ ապրիլը պայքար է եւ հայ մեռնիլը յաղթանակ է։ Մէկ ուրիշ բանաստեղծ մը բան մը ըսած էր, այս խօսքերը կ'ըսէ, որպէս վշտի դարերն հայոց, այնքան խորն են լեռներն հայոց, եւ որպէս կամքի դարերն հայոց, այնքան բարձր են լեռներն հայոց։ Ուրեմն ձեւով մը շեշտենք, որ կամքի դար մըն է, որ կը դիմաւորենք, եւ աշխատանքի կարօտ է, եւ այստեղի մեր հիւրերուն նման նուիրեալ անձեր պէտք է գնահատուին, անկեղծօրէն ըսեմ։ Քիչ առաջ կը խօսէինք երիտասարդներուն հետ, եւ ընդհանրապէս 46, 47 տարիներու ընթացքին երիտասարդներ առանց գիտնալու մեզի ուղղութիւն տուած են, օգնութիւն տուած են։ Եւ այսօր կը խօսէի Յակոբին հետ եւ Միհրանին հետ, եւ ըսի, ի՞նչ գիտէք AI, Artificial Intelligence-ի մասին, որովհետեւ յաջորդ դարը, յաջորդ էջը, որ կը բացուի մեր առջեւ, AI ըսուածն է։ Մենք, որոշ երիտասարդներու խաղալիքներն ասոնք, որոշ տարիքէ վերջ քիչ մը դժուար կը հասկնանք այս բաները, բայց AI-ը մեծ դեր կը կատարէ, որ այսօր համալսարաններու մէջ, ուսումի մէջ, բիզնեսի մէջ, թեքնոլոժի մէջ եւ ինչու չէ նաեւ communication-ի մէջ։ Ամէն օր կը տեսնանք Թրամփը նստած հեզաբար Վիետնամի մէջ խոտ կը կտրէ կամ Փութինի հետ կը պարէ։ Այս բոլորը գիտենք ինչ կը խօսինք կոր եւ կը խնդանք, բայց հարցը այն է, որ աւելի եւ աւելի վաղը առտու պիտի տեսնանք պապի նկարները այսօր, որովհետեւ առաջին, ինչ ըսենք, ընդունելութիւն եղաւ եւ այլն։ Ուրիշ բաներ ալ կը պատահին կոր մեր շուրջը, ընդհանրապէս ժամանակ չունինք եւ հաւանաբար պէտք է, որ այս ժամերը աւելցնենք, եթէ տղաք ունենանք, ուժ ունենանք եւ կազմակերպութիւն ունենանք։ Կարօ Թորոսեանը յաջորդ հիւրն է, պիտի լսենք ձայնը։ Ինքը քիչ առաջ կ'ըսէի, Կարօ, ինչի՞ մասին կը խօսիս, մարզական, մարզական, մարզականի մասին։ Կարօ, քանի՞ տարի ես Ամերիկա։ Ուրեմն, նախքան սկսիլս, կ'ուզեմ ձեզի շնորհակալութիւն յայտնել, որ այսօր մեզի հիւրընկալեցիք։ Հոմեթմենի իմ վարչական ընկերներս, ինչպէս որ ըսին, մենք վարչական ընկերները հինգ քոյր եղբայրներ ենք, չորս եղբայր եւ մէկ քոյր, բայց մենք մէկ հոգիի նման կ'աշխատինք։ Բրավո։ Եւ կը կարծեմ, որ պէտք է օրինակ ըլլանք մեր յաջորդ սերունդին եւ առիթը տանք յաջորդ սերունդին, որ շարունակեն մեր գործը։ Ես սուրբ գործ կը համարեմ այս գործը, մանաւանդ Ամերիկայի մէջ, մանաւանդ Սփիւռքի մէջ հայապահպանութեան գործը սուրբ գործ է, որ պահենք եւ պահպանենք մեր հայ լեզուն, մեր հայ մշակոյթը, մեր հայ պատմութիւնը եւ ինչու չէ ամենակարեւորը մեր հայ լեզուն։ Ուրեմն ես 10 տարի է, որ Ամերիկա կը բնակիմ, Սուրիայէն, Հալէպէն, սկաուտ եղած եմ փոքր տարիքէն, բանակումի առաջին, Սուրիոյ բանակումը, որ մասնակցած ենք Հայաստան 1990-ին, ես մաս կազմած եմ, այն ատեն 15 տարեկան էի, իններորդ դասարանս չեմ մոռնար, շատ լաւ նիշերով յաջողեցայ եւ հայրս ըսաւ. «Ի՞նչ նուէր կ'ուզես»։ Ըսի, որ ինծի Հայաստան բանակումի ղրկէ, շատ կը փափաքէի, որ մաս կազմեմ, եւ հայրս ինծի անշուշտ չմերժեց, եւ մինչեւ հիմա այսօր կը յիշեմ ամէն մէկ օրը, որ այդ բանակումին, եւ միշտ կ'ըսեմ մեր հիմա նոր սերունդ սկաուտներուն, որ մանաւանդ համահոմեթմենական բանակումները, որ կ'ըլլան Հայաստանի մէջ, շատ տպաւորիչ օրեր, շաբաթ կը ձգէ քու բոլոր կեանքիդ մէջ, եւ բոլոր մեր հայ սկաուտները կը փափաքինք, որ մասնակցին ամէն բանակումներուն, որ կը կազմակերպուի Հայաստանին մէջ, մենք պիտի փորձենք ղրկել զանազան սկաուտներ եւ արծուիկներ, որ բոլորն ալ այդ փորձառութիւնը ունենան, այսինքն։ Եւ ուրեմն մենք ունենք նաեւ մարզական, որ հիմա պիտի խօսիմ, մարզական բաժնին ունենք մեր Նաւասարդեան խաղերը, որ մարզական խումբեր ունինք, բասկետբոլի, boys, junior, seniors, men's and girls խումբերը կը մասնակցին Նաւասարդեանի խաղերուն, եւ կ'ուզեմ նշել, որ Նաւասարդեանի խաղերուն եւ church league մը ունինք, եկեղեցի բասկետբոլի լիգա մը ունինք, մեր աղջիկները champions ելան Նաւասարդեանին եւ եկեղեցւոյ լիգային մէջ, շատ հոյակապ։ Ո՞վ է coach-ը։ Coach-երնիս, բաւական տարիներ մեր եղբայր Մհերը coach ըրաւ եւ հիմա Լեւոն Քոչոյան մեր coach-ն է, soccer խումբեր ունինք տղոց եւ volleyball ունինք, որ ամէն Նաւասարդեան խաղերուն կը մասնակցինք մի քանի խումբերով եւ բաւական լաւ արդիւնքներ կը բերենք, այսինքն, եւ հիմա անշուշտ կը շարունակուի փորձերը Վարդանանց եկեղեցւոյ մէջ եւ առաւել Յովնանեան դպրոցին մէջ բասկետբոլի փորձերը կը շարունակուին։ Գիտես, Կարօ, կարեւոր կէտ մը քիչ առաջ շեշտեցիր, ըսիր նախ օրինակելի կեանք, օրինակելի աշխատանք ըլլայ, երիտասարդներուն օրինակ ըլլանք, եւ յաջորդ բառը ըսիր առիթը տանք։ Այս առիթը տալը կարեւոր կէտ մըն է, որ երբեմն պէտք է վստահութիւն ունենաս նոր անձին կամ երիտասարդին, որովհետեւ նոյն պրոբլեմները այս ռադիոկայանը կայ։ Մենք ձեւով մը առիթը կու տանք Յակոբին, Միհրանին, եւ կը տեսնաս շուրջ երիտասարդներ կան, բոլորը մարզուած են, մարզական միութեան չեն պատկանիր, բայց մարզուած են, եւ ատի կարեւոր է ապագայ խոստանալու համար։ Ուրեմն, եթէ դուն ղեկավար ես, եթէ դուն ատենապետ ես, պէտք է նաեւ կարողանաս, այս ճկունութիւն ունենաս, կշռուած ձեւով առիթ տալ նոր սերունդին։ Ատիկա կ'ուզէի շեշտել, ոչ միայն քեզի կը խօսիմ այս պարագային, այլ ժողովուրդը որ լսենք, եւ շատ կարեւոր աշխատանք մըն է, որ կը տրուի, եւ մէկ բան ալ շատ, շատ կարեւոր է, ըսածիդ պէս, մենք քոյր եղբայր ենք, մէկ անձ մըն ենք։ Ատիկա կարեւոր միութ, երբ որ գլուխը զօրաւոր է, մարմինը զօրաւոր է, ինչպէս որ Լեդան ըսաւ, 24 սկաուտ ունէին, հիմա 85 կամ 90, այսինքն, եթէ աշխատանքը լաւ կ'ընթանայ, յաջողութիւնը յայտնի կ'ըլլայ, թէ ինչ աշխատանք, ինչ ղեկավարութիւն կայ, ատիկա կարեւոր է։ Որովհետեւ ընդհանրապէս ղեկ մը առաջ կ'երթայ, շատ մը պարագաներ, այս չեմ խօսիր հիմա Հոմեթմենի մասին կամ ռադիոյի մասին, միակ լաւագոյն մարմինները Հոմեթմենն եւ ռադիոն են գաղութին մէջ։ Բայց սա կ'ուզեմ, մարդիկներ կան, որ առաջ կ'երթան, ձայն կը հանեն, ետեւ կը նային, մարդ չկայ։ Ատիկա շատ վտանգաւոր է, շատ վտանգաւոր է, իրատեսութեան չենք մօտենար կոր։ Ուրիշ խօսք մը ունի՞ք փակելու այս մասը։ Ճիշդ այդպէս կ'ուզեմ քու խօսքիդ շարունակել եւ ըսել, երբ որ մեր հայ գաղութը, ընտանիքները կը տեսնեն Հոմեթմենը օրէ օր կը ծաղկի, կը ծաղկի, կը առաջանայ, կը բարգաւաճի եւ այդ նախանձը կ'ունենան, որ իրենց զաւակներն ալ բերեն եւ Հոմեթմենը օրէ օր աւելի լաւ կ'ըլլայ, եթէ մեր սկաուտներուն, մարզիկներուն թիւը շատնան եւ մենք բոլորս մէկ անձի պէս աշխատինք մեր նպատակին հասնելու համար եւ յաջորդ սերունդին աւելի լաւ ձեւով փոխանցելու մեր աս տարած աշխատանքը։ Յաջողուի, Կարօ եւ Մհեր եւ Գեւորգ եւ Լենա, անկեղծօրէն, ձեր խօսքերը տպաւորիչ են, որովհետեւ ի խորոց կու գայ, այսինքն սրտի խորքէն կու գան որ խօսքերը, եւ ատի կարեւոր է, եւ ոչ միայն խօսքով, այլ գործնական այդտեղ է։ Գեւորգ, քեզմով սկսայ, շուտով մէկ բառ, մէկ նախադասութիւն մը կրնաս ինծի շնորհակալութիւն յայտնել, մեզի այստեղ կրնաս ըսել պիցցայի պիտի երթանք, ասկէ բան մը ըսէ, կրնաս ըսել վազ անցանք պիցցայի։ Անշուշտ, միշտ շնորհակալ ենք քեզի, Վարդան, եւ ռադիոյի վոլոնտիրներուն, տղոց, որ մեզ միշտ կ'ընդունիք։ Միացէք ընտանիքին, բերէք ձեր պզտիկները, մենք հոս ենք, մեր տեղը յայտնի է, միութիւնը եղաւ 100 տարի է, հոս է, 25,000-է աւելի անդամներ ունի, եւ պիտի գոյատեւենք։ Մենք հոս ենք, պիտի գոյատեւենք, եւ մեր նշանաբանն է միշտ՝ բարձրացիր, բարձրացուր։ Բրավո։ Thank you. Մհեր, խօսք մը, մէկ նախադասութիւն մը, շատ խօսեցաւ, by the way։ Նոյնպէս, եթէ կրնաք ձեր զաւակները Հոմեթմեն բերել, վստահ եմ շատ, շատ, շատ հաճոյք ժամանակ պիտի անցնեն։ They're gonna be having a lot of fun. And just to remind everyone, November 1, Hasbrouck Heights Hilton, 50th anniversary. Please join us there. We look forward to seeing you there. Yeah, you really are starting very early, which is very, very good. Thank you. It's never early, you know, you can always publicize it. Լենա, խօսք մը։ Ես ալ պիտի ըսէի, Հոմենթմենի մէջ, եթէ սկաուտութիւն ձեր զաւակը չի սիրեր, կրնայ մարզիկ ըլլալ եւ սկաուտական ծիրէն ներս մենք մոռցայ ըսելու, որ ֆանֆար ալ ունինք, կրնայ ֆանֆարին մաս կազմել, եթէ երաժշտութիւն կը սիրէ։ Բրավո։ Շնորհակալ եմ։ Եւ Կարոն, վերջին խօսքը Կարոյին։ Ուրեմն ես նախքան կ'ուզեմ ձեզի շնորհակալութիւն յայտնել, որ մեզի առիթը տուիք այսօրուայ, եւ ինչպէս եղբայր Մհերը ըսաւ, շատ մեծ թիւով կը սպասենք մեր գաղութը, մեր հայ գաղութը, որ մասնակից դառնայ մեր 50-ամեակին եւ միասին նշենք հոյակապ ատի երեկոն եւ շատ լաւ ժամանակ անցնենք։ Հոմենթմենը, ինչպէս եղբայր Գէորգն ալ ըսաւ, նշանաբանը բարձրացիր եւ բարձրացուր։ Պիտի բարձրանանք, որ բարձրացնենք։